zog na, daim no yog es peb lug noj qos. Tsam no kuv lug nrug ob tug noob no sib xeem na, ho puas tab mas kuv yog tug has lug lawm xov tooj na, tab sis mas puas tab kuv yog tus thaij, tsam no kuv yog tus lug noj. Peb sib xeem yog leej twg xub noj tag. Yog leej twg noj qab ces mas koj tsav na. Kuv yog tus tuav na, tab sis kuv cov noob puab yog cov noj na, vim tas kuv tsis keej noj na yom, ib yam tas kuv keej noj tuav xwb, kuv tsis keej noj ntsim ntsim, puab ces puab mam li noj noj, puab sib xeem na. Tsam no kuv yog tus thaij xwb na. Saib os, saib leej twg yuav yog tus yej os. Saib na. Saib os, kuv cov noob xaus puab. Saib leej twg yuav yog tus yej. Txaus luag heev li os, vim tas kuv tuav ntsim heev li. Tuav ntsim tag tab sis mas tsis noj hab haus kua hab lub si hab os, txhaj le os. Noj hab haus kua hab lawm. Yog tus hu plaws kag tais li lauj. Tus nam lub tsho lub txaij kag tais na. Tus noob xaus no noj heev tag nws noj yej. Tib no nws yej os. Saib os. Haus dlej tsuas. Tseem noj ntxiv hab no lauj. Tus noob xaus tom ni laib thib ib, tus hnav tsho es xav xav txaij txaij na laib thib ib, ho tus hu plaws ces nws swb. Ntsim li lawm. Yog tsam no ces ob tug ho tso tus tom es. Ntsim heev li. Sib txeeb dlej haus xwb. Ok.